Happy birthday to you. One more time. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pero ayaw talaga. Subukan namin. Ayaw. May itsura mo ba? Dahil birthday mo, pa ka magbabayad. Hindi ko birthday. Inadvance talaga. Salamat. So ginawa lang talaga namin na kunwari birthday mo, pare ko ang birthday pa ba? Sasabihin sila si Lolo. Sabihin na sila, ano? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Advance pala. Advance. Sabi sa Starbucks kami. Papasa naman po sa mga gusto mo. Thank you. Labo. Open it. Yung tsura tayo yung papa naman. Hindi ko birthday. Para sa happy birthday. Happy birthday sa amin. Opo. Ayaw na tanggapin na birthday. Advance na pa. Advance. Salamat, salamat. Thank you, thank you. Thank you very much. Wow. Happy birthday. Thank you, thank you, thank you. Pasukan ako yan. Itali color ako pumili. Salamat, salamat. Iba yung lalo nung kay Papa ngayon. Pag sa Cavite mo yung happy birthday natin. Happy birthday to you. Happy birthday. Sa birthday ko na lang, birthday ko. Mag-iipon ako. Nag-birthday din daw siya pa wala. Nag-birthday din daw si Thank you, Sunny. thank you, thank you. Birthday ko lang din. Uy, mag-birthday din ako. Ay, ba't siya na? Birthday natin. Sabay na lang tayo. Sabay na lang tayo. Ayoko nga pala. Huwag na yung birthday. Hindi ka na Thank you, thank you. Sila na lang. Love you pa. Happy birthday to you. Ay, tanggapin ba? Mami, hindi ka na. Teka nga na. Yung takang-taka na talaga siya. Okay, Advance talaga namin. thank you. Thank you. Pero si Lolo. Advance, advance. Parang kagandahan yan, hindi mo na kailangan isipin yung paghanda mo. Tapos na, tapos na. Tatama daw kasi na-eclipse yung birthday mo. Kaya bawal lumabas. Na-advance. Thank you, salamat. Not Thank you, May, sorry. Salamat. Lane. Happy Kelvin. birthday to you. One more time. 1, 2, 3, happy birthday. Thank you, thank you. Belchara, thank you. Wala pa may choice. Dahil binigay mo kay Papa yung beer. Pakay mo na yan. Masabihin, papagyan mo yung relo. Bayad mo ni relo mo pa. Tutapusin na lang daw ulit. Ay, yung warranty ah, baka mawala. Kala ko yung ano, pa yung presyo babalik pa namin. Ano yun, papilikin na mag-isip or military. Sabi ko military. Para may Thank you, iba. thank you. Uy, si Mama dun nag-birthday din daw siya. Ate!